bono nabamenyi korwa sensemo ya Kebirigo yego toka sebunge ya West Mugirange County Nyamira bono nigo baburire serikali anene gwetera ase wizara y'oburendi bwaime kwene kibuna ngotingi baro borendi asensema gago chamagiga yoboibi n'abantu gotigirwa chingoma asenseme yona kwibirwe binto asenseme kwene kibuna gorse yajagire kwenda gukwana nabali bakwana nigitaseni kandi Steve nigo baburire serikali gokorabo gotingi borendi asenseme yo ekrabo bisokorwa sikyombegeri ya DCI baika asenseme yo nagochaka obotuge erikorena abaibi abo bali baibete ibintu kurwa senseme yo nkobe kubare byara kurwa senseme no roboti omuriki wito cyo manganda tutu batere konendeke na kiki ngesa tutomeire asinse jikomi chiaboniga Kabone naringo ja kuwigende kangi akorekanete na icaga ananyo murango utagwire tukotoraire tukaigwa masasi ga kurutwa na incho monyene inche ningibeire ntoi na ibere twe goika kabere lakini abasikali barwekera gwa Kisii bagocha bacheke mambi security ero neborete bono nje na komisana nje ne jirani y'abasikali roborali ngo kuminga nkiyeko era abasikali bagwakirwe esimi mbali kobwata investors babwenerete gocha ba invest mbache ekero insecurity egenderete gukine ncherenga buneye heri pita karo omonto gukora okwerigire ngenje kabire agoitwa abantu bandi baraire omonto oria bacha kuya ngoraigo. It is not good, so we are appealing to the government etokonya.